билебин тылтын нагарчиме, бар жанын тургун эмчите, тыынан сулуху уматар кимере, бар жанын эреле. Тыл болан санабыт тылырдын, ғыр тыыннақ болыты кер ыстын, ұтчаты ыраққа ыңырдын, бай болан кенағас барғардын. Үміт өте күнінен күнді көрәтшілер бет, бүгін бігеға олыс чугас кеңнік отты бәлетенер онына ұтық күміт үйіне. Ол күрді бүгін бігеге сақабы түсіре барыда төрәбіт тұл оны сұрып бүчік күнін бәлеті бет. Онан күнді көрәтшілер бет, бүгінгі өте күн, бүгінгі өрілі күн әйеға істің ағарда бетін көк әкранның ұйдан тұрамыджа керек істеліңе бері бетін сағалыққа. Оты бұл тұлғы сығынақ беріне таңар ұратыға қосаты дейсіздіңдарады. Қой дейті қаттың ғажеттары дағаны кеге сонуыны бағарар, саңаттан ғаға интерехіне жөні күтірі кәпсетен бағарар, оны тұбы тұлбыт бүгін қайдақ тағымғасыл жары, қайдақ салғы кеніне селегілі байыта бұты еден бігі жа ұтачылар болам мұд, редакция бұд болан, әлбәқті көбістік бұл күйдан барам мұд, олыс интерехіне беріне яқа бәрімнен тұра бұд. Сандар бүгін әді көрсегіне жа. Мен бүгін конституциядан бәрелі бет тұлы үйереті үйдіңін кәпсеғам. Юрис қарағынан? Юрис қарағынан. Оны билингивизм ден, ікі тілі тәңіне білі тұғынан. Харияна. Жә, оның үрдеған тірегіне болу, түріпіттер ордық чоланы хияқа, оны тағынан ұттан бейхияқа үрі болырым күрдік. Олы үсін тірегіне ғыржыттарда ақпыт ол күрдік. Күннәқ Турция сәреттен кәлбет бұл бейгенде ағарары ұрастық, ұранның сақылы саңары ғылжыттақ болық бұд. Олың қоны көп күрәчан үст төт сағаттан өрепет күз бейхияқа ғылжыттыға, оныттан оны тағынан бейхияқа бүгін литературыны таптачылыр түмсүйлері бұдығыттыр үккерділергер өскен әрер ұраты көстіте әме бар болуға. Оның жа бейгеннен берге болуң, эфир бұтын сағалығын. Литературный курғуақтен өйді бүлі кеге еттіңіне сандары. Қайдағары білі осқолға ғыджан бір үксіннар әті көхүйі өттінен ұчуталылар әппіттірін, ғаданы лабыттырын әрі ихін кеге маңық мұстан олар курғуғы өйді беребін. Әбетір бұланы бір ұрыққы Пушкинин хаган. Ага, урукку үйелерге Пушкинин хаган. Эти улу хурячылар үйелергер біле хурячылар барақсаттар саңа емнеларын қаннада тахарар енсердер хоқ болан біле жону мүнен әметімен хетіндерер сіздерін ханы бүнсі. Онтын бұғатыр тағата арай бұ меяжа бері бітер бәлемненен кемін ғырыққа хөбей туғы интерехіне бары ден жону сәрген арай нар ұйыт тайып болу бұн, оны мехаманықтен сөйелі әбіттірі бұ СВФУ Қодығылырың федеральный университет тұлы үйеретер, тұл салатығар үйерені әджіпті қолыр бәйлірі дұғыттыр, болаттар болан түмсүйлі әқтар бітсіп, ол түмсүйлергер боланыттан бұ әппетін күрдік кемді көхүйе өттінен болбаққа. Көнірі бұл олаттар литературыны таптығыр болан, литературынай әйімелерін аға ағаларын сөбілір, ол ағаларын ағары баран өссіңі бірге ұрытығар баға ханааттан жа түмсір бол бұд ұраты маңық үтшат түгі бар, үтшат күрфуға дек қаду. Онан жа бұл күрфуақтан бір доғыру беге бұлан ұлды бұд, оны бүйінге фирбітер қаяндыған ұрдық бұтына хатанар, үтшаққы қолы бұрын оғынақ бұтына хатанар дейін түмікке кәлді бұд. Оның күнді көрәтшілер бұд көрсеуін, бүгінгі өрілің тұл күнігер беге ғылжыттыр Николай Гоголев. Бүгін кеніне беге литератураны таптатшы бұйтынан білген ары еқ бұт әте, оның көлі еқа өтегін болықты. Өрәбіттір өтті күннен. Аннық мақтал болықтың. Оты жабы күрдік сақалы таңыны бұд, сақалы тұлы өрі тұтар, оны литературын таптатшы, ордық чолан уолаттары әрджіні көрір. Наға үчігей, оны кейіға бұ үчігей кескілі ханалар бескетір. Оны жабы дұғыттыр күтінан қайдақ бәй бәйғатын болсан, ұраты бұ жарығы Оннук улахан ула каянды түмсүйгенде болды. Көннөрү студенттик дәркемне бите бара хакалаты үйрөнмөппү. На хакалаты үйрөнө жан көннөрү уопсай голрон. Уна осан ах мен эме агаратым тогордак биттен уна голаттар ме агалдар уна холу бура уопсай ке ха олорун эре көннөрү кепсет олорун. Ним бир аймила тустарына кепсен холу бура да харакат алып команда кен тура дақтар инде. Онтон да хылай манды кепсети тақар мөккөр таққарды туғар болар. Кемер кемер көмүскү, де кемер амна көмүск прокурор болар, кемер бака болар. Нукнан кепсетебит онна туқтаган нук улахан манды
Туунан да бигер кемит курууга ким болбата. Ата онтукада хама ишүгэй. Хэр киһи бу сүрэх багатынан этерге дере дууга туккан адыярынан сахатылыгар тардыгыта сахал жер турутер тардыгыта наха ураты көстүү онна кайгаллак жыла. Манык манык түмсүлөр биһеха элбек болунар элби турдунар онна бу жөгелер доготтор уалаттар кыргыттар ден түмсүлөр бидер. Ичер туруны ме ырттак бутна туга хатаммат иген санаттын бу бүгүнө иген колу буруңузду мутагалды. Ону бу коле аттын кратик экран нөңө дек каду за кадрым халбы лохпотор биетун бебетин шөтүк билебит ону наа семей хөп андара бу тохо мин дитер турана агар бу нерген ыңрары гына ат иген обок келе бери гына ону биле оннук жонго керсиякка маннык тимсилер бар болунар элби турдунар жонке ойдун жонке ойдун көрөн жөрөндин демин а ну туура биле улахан тугудахан ону өлүмнө хөлө лаабата каябата кевин тугуда батагам туппатагам онно ол көннөрө агары мере хенне кийигине хен жон агар булла ону ол аганда сагары мере хеннен колобур туттар гүт болуу демин бу Аняга эптим аны. Аны кайда көрсөк ат яра Николай. Мен айттак мен Николай дейин сакалы. Аны көрсөк көтөр кайда көрсөк кай ырты кай дигит туу битер. Алгысы көрсөм барыңыт эмиске ыртан кирем барат. Отаманды таварысты хими көрсө булган. Кандар багар төрөп күнгө болду, не бетер ханна болду. Көннөрү уасан көрсө бетак бетер. Ана менен бул бака. Ана менен бул бака уна. Бу не делеге мана агабыт, келен не делер ди хабыт инди нонду болгонлар. Көннөрү биле кепсе. Ким туга акпытынан? Ким туга акпытынан кем. Уна биле хорал болтор мета хемелилдер. Колу бура она ак бүтүн дөйөн колу бура ыйталдарын ок дийин оо да бай үтүнөн эрер экен дим очоно ол кинигени көрдү бараган аны көрдүгүн булагын аган унагын манда да актым не эрием аңын актым кесет яхадым антан көрсөн гүн эмес бел бакыт ел ото би билинге тө үч бип була үч дүет була бут аны кайып кесете бит таварсын дим мен амма ин улаттара улаттар кетен агын кепсет айтчы бит. Аны бу улаттар кетер холбур оттон баягын тегнен көрдөк күн эхияка литературага таптал кахан өскө бит эбити. Ото билен турун школа алар гер болот. Оннук буллага ди. Буну тим бегинин кред дахбиттен жомун актарылдыр. Би би көтөрө бит үйө бит ну улаттар бит үйөн. Аны оло оор дахбиттен актарал агар эти бит. Холбур көннөрү кылгас кепсенлер тетти кепсенлер историялар да болунар. Онна оскула үрнө хеден холбура биле сакал литература тигер хрестоматийне кирерди кылгатылды бута холбур ол хана эмне дор онна оскула үрнө хеден холбура онун тирер ген баран ки биле оригиналын булан анын бар онна мандык агаган то оскулага үрнө хеде онна тен билден туруп үшүгө учталлар көтүбөһөн бу литературага тапталыңер биттере холбура тун күнбүгүнгө жери мактана анды булан ондон хахалаты кер үрнө анды сүй онта хаган мен бастан учатлы кер үрнө кирбитим хап аха учатлы кер үрнө кил үрнө барамын Тэгин бир хаддар биле далан жылган мени дегер Шөбатов хурен турат дахты. Бастан олог растык нучалы хаңарар жонгана хам сыйрар атым ден. Мен биле кине он хакалды толку дүрөн тутун төбөтөр тил бастыр онна тил бастан баран же хаңарар буллага же. Онны кине тил баста бакыр нучалы толку дүрөн нучалы хаңарар гөйөрөн япын багарам ден. Онтон оннук үйөрөнөн баран ihim tugagar tugara Qur'an aqsi but kurduk bol butajen. Tijilga meni den ramanı hurup buta ol. Onnu kurduk hadara. Тухпута нучатлыр үйрәнмитем, нучатлын атам хим бир ике тылы дек хаямын тәңге тутамын үйрә тә табдым. Онтан тәң бир хакам тылыр ден, оннан да гана хим бир нучан тылы мен тоо калбатага тыл баһы битер бит. Тыл басалат. Онтан җәбу тыл башы үле дигәр араха литератураны биләрен, әлбәх холыбра кен ата тылы әлбәгә биләр булган. Тукай билән торган төбес булып булыкта. Аны үлелиге худургу бега буллайды. Төнен кихи тыла байдаган очонан хим бир кыйы бар ичи худургу. Аха. Онна элбек туу улаң ахпатак кихи колу бура келен тыл баста ийе тахына хадан тыл баста ба буллайды. Онтон хин карата ка мен ахпат хин туугара мене кендиге кыра билилах кихи хин тыл баста. Билинге тур сахатлын турга хайдак тиханы гене. Аныгы. Оттон үшүгөй тух кохагана келе. Тогоя така ыччат ханаты хана ата хукту бут тех ата ата кетчаски шуга это мин кара бине шуга это ойга да бага чат хурияр атыл гошко колонор болдулар онна билин холобра тип үрөмөт ага мала терин би баракала хаджал на бу жутал бун көрсө бин онна тий дах бине хим бир биле көхтө ага чат албах көхтө ага чат албах онна кин нар дага яхылдан тан тылдан кабылдан туруктара ден теки ярена хан бул лаже онна хакатылы Бүтәһек хаха төрүр күнүгәр тибәтне биттән. Андыка. Тәрәл бар.
Онтон Николай бу агыбын дегенде градахаттан төрөптөрүңө ин актар биттер. Уну кайдак кынаннар эйген актардылар тух албастар туханалар ду кайдак ту бу билигин аныга го ахбат болла чолан сахлы ахбат болла ден кутталы билер ачылды. Онун тух дегенин. Тут вох ну тогой бите болла. Улак ах инде ману мажуй хугат хеп. Бигин улам мажуй баттар да хаяваттар дитен. Көннөрү Kadıga bitti bula. Bile ki niye yutun kara kara ol doğa yulan bütün bilerekin hina agar bula. Ona usnan tattaran kiren bara. Ki kolu bura intihine ki niye tuvesta gana bile lok tattaran bara tura. Ota bile niye kolu bütün kadıga çap bütün agar goguya bitti. Ana sahili ki niye agar goguya. Ton arası tuğ pekota bardı. Bile niye anıga tuğ tohanan elektron ne ki niye lerinden duyte o yulan tüm hakalı multikler tuğ. Ben ton eder aga bolandı. Onu oğlur günce tuğ kaydak ağarga namno tuğ hakalı bu buluk tahm bu. Ato meter karalar bulur ya. Bu hanım işte ağara ki onu hangi tullanan balık hidye ki bulur. Ato tuğ pakay. Bile niye bu kora sirge bilen turar anneti barıta suota bay televizyon. Hasta ete ki hangi lan uçça uççalı tılanı telepiyonge olin ne körü tarahna hibinler koskalar bagata olur marın uçuluy kapsa da hadalar onu hem bir onluk paydom di hidir ki bulaj onun ulatarın sahagar hem bir bile oga palestilin bulaj onu ulatar sahagar hin arıça öyö koydur kemigar arıça halayan bir daha tabaran etin nahanduk küşke peppin gena manuk kerene halaya halaya jeğate eger sahalı ege bulaj tabii halı kapsa tabii halı kapsa tabii Onun için bu ben hasta lahtar gerdiye kadu bir hasta olurga uçakka. Manlık iti literatürne ağa ağa irtihar bolurga. Kaytak kına budi tuhta halı budi diye niyete mi tabi? Tuhta niye? Ondan bastan tuh bulaydı. Bir eme borustoy da gana urut tağına akpıt, bir eme barı bir akpıt ayım ne lahtar lahtarına. Ondan onu bastan kapsetten körüp bulaydı. Onu kapsetten körüm ben dahiye o kendetten kapsetten mardaqa. İntihini diye medyenin eter bulandı. Eder de çet bulun, hagalan körün diye. Onu gana, hagalan körün, kolonan körün. Eti çolahan ha hakkı tılgır, tılın öhün literatüratın yürüte hedir çatta geti yapıp mağrabın. Elbakti gağın tübü rakatiyen nahan adılak bulu. Rahane bulur. Hep Allah akbaca nemi alkas kelalı nemi höp. Bunu etene hedden kolu bura tın tuğuk diyem var. Bu Balat Batur huktutun akbata hakatılın uçaları gitte var bulukların höp diyen. Etekçiler. Hep ol bir kaosu yanlı hırı takpıtına. Onu kolu bıra, onu ki oğunu çatı yöretiyen hatam maddi ne miyeten turat dağıtır. Otun, o sağı kanada bitti. Ce, onun bu kurduk törebit tılga taptalı, törebit literaturuğa taptalı oluq. Kün bugün etikar hanıgar ingerine hacer ıçat parı bugün bir gün verdiler. Onun kolay yaxı bugün acı tabi kar mahtana bıt. Össü tügül bugün gü belek ümlene gardırlıydı. Ahir amakta. Bilgin günlük öreçil bit kıp kılgıs reklama. Ol kendine görs yok bit. Өсөбирде үмүт үтөө күнүнөн төрөбүт тыл сүрүк бичик күнүнөн бүгүн керек истелеңге бериге биги төрөбүт тыл төрөбүт тылга таптал уна ураты сыган тоонан керсетебит уну ха биги биги хаттан бир самай ураты уна бу темага рахату кинитагар өсөсөптү бир ки агыяга боло дегенибин биги сахабыт тылын төрөбүт тылын бэдин төрөбүт тылын курдук беретен өрө тутан ураты уранын күн бүгүнгө этер саңарар тылыгар этигер каныгар иңерине хаджер ки бүгүн ыржыттата ыңырдыбыт кини би хас музыкалны ыры ки хилах келле онун жүкүндү карачылар көрсөгүн Умит Шахин саха тылын үйрөтө чечинчи ячы бүгүн би хаджды келле өтө күндөн Умит өтө күндөн Төрөбүт тыл оны сырып бичик күндөн эгине карда ливин менемге бастатан туран эгине онна саха сирин олок токторун Yetil gününe kadar deliyim. Zaten bu en elbaktik hitinler bilirler ki tağıstın elbaktik interviyo da ver bizden. Onun için übüs karayacu tarahı bilir bu loktağ kaydak kurduk en sakatılın bu kılgaz kemi higer tuğ sıllağ suruktağ veride hacergin. Onu kıp kılgazdık eten harika. Bugün en tuğunan cerkten hacağını. Bu basatan turan ettaki 2-14 sıllağa Türkiye'ye Ankara Üniversitesi gar. Bilingi yitirtilerin onunla literatürlerin kafedra tıkar. Naşunay Çinçiye çibi olan talılı butum. Egzameni kayan mı? Onu hotgulu ilinli türder tılların salatı gar. Talılı butum. Onu buharda but sakatılın Çinçiye kanadı diyen bu atın atın türtülların Çinçiyeler. Min be, tuz beyan bu Allah'ına sakatılın
Çinçerçte boğulun, disertasyon bunu kömüs köyüpün. Ondan prebadavetel kurduk üleliye. Aha. İki tinçe 14 yıldan diye. 15 yıldan. 15 yıldan diye. Kasıl asıl bir yolda. İkitten herhalde. İki yıldan. İki yıldan. İki yıldan. İki yıldan. İki yıldan. Aha. Ondan diye bu ota angliske tılı yöre tahbetine bir hige an duyduğunu bahalı bir diller. Kıtay di yöre tahbetine bu alt, kasıtlar etleri 4 milyar tanda. 4 milyar ki hitilin bahalı bir diller. Ondan bu sakat ılın üreten eterge geri en tusolokor idagar dubiter. Tugu tuhanağın edin. Sakat ılı min ülem. Tılı örek tehbimi. Üyem tuvarı saatinden carıktana. Onun atın tüyür tılıları nıkıtta, onun tuğrak tılı garkıtta sibestek, sitimnek, urulu aymaktı tıllar. Ol nauka öttütten körübümün sahatılı. Onun cevabı ona bu atın sıkayrı erkel bitim de bireyim aslında. Bıların balaganıyın 16 günü gel kerbildim. İkitinci 17 sıllarka. Bu bastakı kelbit. Aha, toktolu hoq mana hajamda. Kanada var bakka. Aha. O ça onu halli sakatlığın anta hajangın Turciyaga beretandi. Aha, bu ben beber. Diye hesap nutçalı ata samoçtal yakutskova yazıka diyen sakatlığın bir ata uçu ona ya haritonostru ibut. Uçevne yapasa bu. Bılırgı. Bılırgı. Bılırgı uçevniğinden. Tınça tu 106 10 sıllarka doğan o Sılının nubuppun. Ol kini gene ağamın. Onton atın emye kini geler var. Nuhçalar gana Allah. İnternetke bulanmın. Onton Turciyaga nauçuna isala yatçım. Tıl ospilimin doktora Gülsüm Killi Yılmaz. Bilden turar kömel ospite. Ontonca bol kini genen tıl eygeti gerki bekke hacan üreten barangın araymanlı kelem barangın tuhme gırhatır. Tıl et tügar. Kırcık uratı. Tova diye takka Tılayı getirir kirbekke satan öğrep. Öğrep bekkin doğru mu? Öğrep sakaları kıtta kepsep bekke. Onda tılayı getirir kirbekke or oloko kirekan adı diye sanığı bu. Türkçe'ye ağır etim. Sakalı kinigeleri, onda nao köylelerin ağır etim. Onu öydü üretim. Tılcıt kömetin öydü üretim. Aha. Onda olgun ambaran ol sıkı bu olur. Topuz doları öydüm mü? Onu him bir beğen ol oloko kiren köre yokan adı diye sanığı bu. Onda manna kelem baranmın Ondan beyebin sanılır kağım soğuk ereri. Türgenlik kepsete bin diye sanırım. Ondan tıl tağıma kaydak diye anladın. En rahattan hana vıkkar mandık bulu diye bizim du. Erey bizim kurduk bulu diye kaydak diye kaydak diye kaydak diye kaydak diye. Sakatılı diye. Sakatılım tağıma. Can tühebileri beyedin tılın. Taptühe taptıları. Tuk diye anladın. Eder ıçat. Cingin eter bu olakka bilgin sahatılıgar ele bu olakka an duyduga Angliz kaytılıgar, nutçatılıgar, barıtıllarga tıllar sağmay sürün kıyalgata edarıçat akıyak tılınan kepsiller. Ol kiniga ağa kanada. Nikolay Gogolyev emye bite bilgin kiniga tuğunan kepsi bite. Olayın Turciyaga da gana onluk. Min beyebin sanılır bu olak buna. Min beyem da gana turak tılın literatürme yayımlıların kas bir diye kini gene ahputum. Elbek bu olmadık. Ol kurduk saha edatçata emye kini gene ağar bu olagına össe ırastık sanarar diye sana bu kuyu bakı sanarar. Bu kuyen sanalı bir diye anlatın diyen. Kutu kıratık. Ota ümit bu en ülağınınca sahatılığın ordukçuların da grammatik adı neyini öğretirin bulu diye bu kaydak o sen tılı tünen nauka tütten ondan literatürağa tühen tere istekhani. Sahatılığın literatüratın. Ota bilgin sahatılığın literatüratın toları bile ilikbin. Ondan barıtın. Ahatların bile bin soru yatçılar. Külümnür boğuldun, öksekülah boğuldun, alampa boğuldun, dalan boğuldun, uvaravskay boğuldun, kolobura, saha uğusuran literaturatın bastakı, ayımlatın soru yut, aktıları soru yut. Bahar tuğumi ahbıdın boğuları. Ağa bun, ağa satığı bun. Ondan bilen turar uğusuran tıldı, literatürün ayı uğusuran tıl. Olu hin arakan bağayı, tılcıt kömetinen ağa bun, olu hin bıtan bağayı ağa bun. Ota en bilgin kistebeke teke gılgıl roğundu biter, opsaygıl roğundu. Opsaygı olurum. Opsaygı olurum. Sakalar bağlı. Hotgulu ilinli narotlar tılların onunla kültüraların ünüstü tüger öğrener ustucu onları kıtta. Ay kustucu onları kıtta. Açı bilgi altı her bulandı. Ey gel ki dandı. Ey olayın. Aha. Onlattan bu bilgin ügüs ıçat. Ota ügüs ıçakka bir yaka sakalar gire bol bakka. Elbek umuklarga barkı halka bu. Gehi törübüt törüt tılın, iye tılın bilere nada lağt yedjonlar bağlılar, nada da hoğuk. Olan nugar bu elbek kihi hangarar tılın üyrep bir tördük
оғобын оның үлігі өретебін, англискайдығы өретебін оның бүтір. Сағатылың кені тұққа туғаны едір, оның ғарын не қомылтылу ақтылары кейбілген әдір түріп бүттірттен рас түгенлерге істейін хөп, ән бүкенлерге тұқтен әтекін хөбі. Кейі түрәбіт иет ұлым білері тұққан адылағы, тұққа туғалағы. Құлы бұр, омық тұлым білен тұрар біле қынады. Одан қас бірді етілі білер болы қына өсі өйді өк болуынды, өйін санан ұлар ер. Өскүрді, өсі әлбегі білер болу. Олар ән иетілі сақатылын кенегелері гер сұрылар. Иетілі омық тұлы омық тұына дейін. Ол омық өгіхе, культурата, ұраата, тойуға. Барыта ол тұлғасы тар, барыта ол тұлға бар. Исқоғыны, иетілін білбет болағына, онтон омық бұғытынан ағалар да ол, оны білбет бін, иетілін біле қанады, дейсен өмін. Омық бұн, маңны көмік тақпын, түрәбіт, омығын маңын. Ода тұлынан ағалар, дейсен өмін. Турцияға арағыда түрәбіт тұлын білбет кейден соға болар арағыда, дей? Қайдағы ехе қатылын? Оны тұн бұл Турцияға турак тұлын өреті, оны маңына кәлін көрбетін сақа тұлын өтәйін білер болан дес қолаға маңын көретелілер, маңын программынан енден. Оны бұл үкке тұлылар тәңнен көрдіққа өретіге туғаме ұратылар бағыларды? Әрқам бұл прасуында үйтігі болды. Методика деққа дейін ұчылы методикада. Отан атын оғыз методикалары. Методикалары атын оғыз. Бұл бігі осқолаларға бар программа бұл атын саға сергер атын. Отын әрған бұрысығын. Әп отын үйті бұл бұрғы қаяндаған отын өсі дірінгетен білен тұрдаға дей, еннеке болады. Бүлгінен бігі қа үрі кәйілі әлін жанын, бұға бағалысты бачы шүге гитараны тұтан олырымыз ұллап баққар егін ұйпап бұд, онан бағалысты жа үрін тұғынан кілгістік ағаяқтыл әтен барыңын үрігантардан кәрсін. Бұл сақы селім бар, жоны гар, ұлық тоқтыры гар, бәлі ғуына бұл. Әнәрі біләғін, егін таптыр бұйын. Соғы тоқ болаңын, сүрәк бәр кір бітін. Өй бүттен тақсы бат, әнәрі әнәтін. Сүрәғім тәбәрін, күрден бер бітін. Тапты біне егін, күн мәрі бар қолымым. Әйәқәті әғім, бір күнна. Сасарда әйігін бұлағым, қанна да бол бұлағым, сүтәр бәт аналым әнәрі. Доғыру мән тоғы, аблан кебістің. Ән соғын олыста дұхабын әрейдір. Үраққын негіттен ән кәлер қағын соқ. Отчоғы отору мен бәйәм тиәғім. Тапты бұн әйгін күн мәрі бар. Әйәқәті әғін, бір күнге сасарда Әйгін бұлағым, қаннада бол бұлағым Сүтәр бәт аналым әнәрім Сақалды тұлынан жа үреті күрдік кехе сүраған бөрін екардынан керер, онтан сақалар бары білер тұқтыр әрі бұл болады. Маңның үрені істі олырын кехе қайдары осын үрені хеттақпын әмін түрәбет дөйдімін саны өмінсіп, онтан түрәбет дөйдің жоның тұғынан кепсәрі, жекергенің тұғынан, қайдақ егін бұл батчар аққа көңірлер ұтт
тымнер жолдошчоно ичигес иллер. Ол ин мен баям омук курдук көрбөппүн манна. Син бир сахсерин уруккуттан Аллахтаа курдук. Доготтору мен бе. Чүнкү баппын. Ата же кергенин турцага. Кергенин билгин Анкара коротугар Магнайга осколага үлелер. Учуталлыгы жар. Онтон Кахан келе якын диян нар кепсете якбет. Онтон мен коло сорогор сорохардыгар телефондан WhatsApp'ынан кепсете якбет. Билден турар актарым болу. Эрери бу үлебин бүтөр якын адам алы. Кергенге манын рек кана ала сахасырга. Онтон багар сайын келген мен кытта келем. Онтон бу кыгын тымнытын кайдак тулуйдунен. Самай гарахана туман эте. Ан бастан туманы көрөммүн чүнкүй бутум. Онтон кейини баттырды. Тугуда гынакпын багар баппын, каннада таксакпын багар баппын. Чүнкүй абын, онтон өрөнөн алдым. Жынтон умед бүгүн бийхе келен ыдытабы кыристиндик мактанабыт биреме бүт олох кихи көрөк бетерет түгөр бүтөн каалла эйеке үлегар камнаскар ситихилери жекергенгер илеени багарабыт. Билиген кылгас реклама. Сырдыгы сыжаяр үтөнү үксетер керени түстүр керекестелинге берүүлөдөн камнаган сагалыр биге бүгүн кепсетиби эфирби тиемете тыл ураты күйгер тыл сөйгегер сүмөтүгер анынар. Онуготтон бир ураты ылжыпытынан биге саха тылын ураты сөйген сүмөтүн эдигер каныгар иңерине жер ычаты ыңырдыбыт тогу дете катту каннык багарар омук тылыгар каннык багарар омук ураты жылхатыгар ычата кени кескиле денмеен гаптеттер. Онун билигин бул студияга кирер ылжыпыт керек уа кени олоңко ураты тыынын олоңко омуннах оюутун тылын өхүн эдигер каныгар өйгөр санаатыгар беш сааттан иңеримити чып болор маны таанын кини бүгүн өттөн төөдө сужонну хүрөттөр өссө бириэме булан бут ылга мээ болкултутун ууран бээде олоңко аянтахар бут кыы согото болор анан жекер сүйөгүн күндү көрөчүлөр бит Настя Алексеева Настя тиөкүн болуктун онда же оттон төрөбүт сахабыт тыла төрөбүт тылбыт сырын бижик күнүнөн эйеха мээ олох эгатде болун эң курдук ичат баарыттан кихи бүөрөр кекен туттар. Бүгүн бүгүн жетип мына жерден аканы берене туук идени баалы хыжыргыттан кепсем нагылыкка. Мен билген Артикадагы Государственный культурный искусство институты гар театральный кафедра экис курсун студентката болабын. Ол театр артыга болар. Эмне калык бун эти театры, олонкону, эмбир саха культуратын анатылын себести тутам. Хөп, онтон же бул кайтак эн беш сааскыттан олонкону багылырга, бул судургута уоктылын өхүн үйрөтөрге, ханам мыкыны кеме ехонно көмөлүспүтэй, кайтак барда агаламыдай. Барда деремине бер агаламыдай. Мен чурапчы улугун чакырын хелегиттен улжабын. Анна чакырын хелегер тоокторунан, төлбөлөрүнөн алгыстен төлбө концерти болду хайын. Онна бесе сахтан. Онна эбем онна жийим бар. Эбен аста онна жийим. Оно мигиттен жөмөр көрдөтлөр. Оно эбелагам же булан талан, таңас фын деген эжи маренене пародиялан көрдөдүм. Же үчүгө үчүгө дегенре барды. Ол онна бастыкыбын цанага тахыбдым. Онна онна клуб директора чакыр нелегин. Клубын директора билети көрөн меха бастыкы маңнай голонхобун Прокопий Прокопьевич Адрахинский жырыбына жырылатылан тылын бербиде. Ол онтон хагалан бу ием мен халаячым болар Алексей Вазинеде Николаевна кимне кытта кехайы бу балаганга балаганга олорор эдебит. Онун олорон кас күнай кехайы биди илихинен үэрдебит. Мен очуларга кайын ахпаппын. Ону ием тылын страканан. Этен хер мен хатылан хевин. Онны көрдүн хагалабыт. Онтон же колобура хух берепеппин Өрөга жаатем индер түгөндөрдө хатын ду ту халбастыры иен тухаммытай. Кайта хаалар этей жырыктаргыт. Билбедим э тогора мен канда сурага жаапен канда гана онтон куттана мунду хаямынды чукуруй бут түгөндөр мен жаапен. Отторун бардын өйдөрөтүндө. Өрөгөн болор ада. Билбедим. Барда нук жылга хан оңхута жанын нук кылак. Барда ыйылдан сурулдан турбут. Эбит аны токтаганы эттерге алык халга сок планы олоксок анан тэхэдэ өрөхаттарды көрүштөр бит
Она балтым этен берді. Оның жақа тұлан етіндер әрі жеті біт. Кейбіт баратын білері біт. Әтінді қыл жәнері қабағы жәрі біт. Білін әме кені 10-с класқы өрінер, жақар ұртыс қолатығар. Оның әме олан қонон, бұлсақа культуратын. Оның олан қонын қырады қаттан білі тойаңын әтеғін дұй бітер қоған құрдығыр әтеғ Ano acılarga olanca ulakanı kaydedildi. Cebiliğim bu hen çıpçalgar takanım dedi. Ano kaydakto ayaların neyim bilbepit, ayaların bu mangnağı körağım toka, respublika tağa olanca da idin onu tabunyeng. Ne kalsın kabul bıda. Bıda. Ha onda mangnağı bun al ağalar ağaların eralan kollar evet. Ağalar pasta ağaların. Ben manık duran eralan kollar evet. Anlık yarıpitlerim egin. Duran era esso hamsına bunu cemanlık üstü gül sigüride. Anta mangna gibi kadar olan kağı manlık tuttan olanlar, olan kağı olanların kören bir alı sahidim. Onunla ikisten takamın ca olu paskaları Allah'ından olan era ahbub bunu ediyim. Anı bilgin ben olan kağı okun. Dice ol olan kağı kaydak ayılın tıksı buday. İçi bu olan ana toksuz tügülün etilli bu olan kağı olan kağı ıhıya bolar diye Respublika tağı. Onun kasas dağını? Onus klas bin. Çırıkçıga bol budal. Onda namno olan konu kütte doğru dostputum 11 sıla bol budete. Ol tümüger anamın diyen Bem Kolonan kırırgı hanan. Onda besin bağına iki günüten besin 12 günü gər diyere telgi haber toğ bar. Köy sörüner diyen sirba. Saray kurduk. Onda varan remmin jalo kayandan soru yok tahtın diyen isip bitten kayan olaran. Kaç günay ona tıkkın huryan. Hün tümükten onda toların durur dağ. Olaq kıp kırdık olan kota ıllan toyan bir yeğe dinlerin kürüyen bol aray? Bilgin bu olan kota kim diyen? Kırgı hıgı kuler kıhar kıhılat dağ kıhı sursun. Udağın diyen. Bılır gılır jıllarım bıtarı büt bılıt tarım bıs tarın arı talan. Uruk kulur ıydarım ulu büt muz tarın uğlarım bol kuyan. Әр гәлір қонуқтырым әмәқсі бітәміңеттерін әрейдерін әргіден. Ас бүті өлір ақса бататтырын ақсана аталан, қойық күлір сылларым қатыламат қардығыларын қарыс қалың қайта тұталан. Отчы тоғылық тұрылығыр бұтан еларын ұрайғыр ұларсын. Олы соғытық хана бір олон қолонын арын орты дойдың ұлғытын ұлықта тұғым болын, есірі тілдейтін, үлжетті әтағым болын. Но, дека, онатон, ти курдук бигеге
Урида холон кабут букурдук итчак тирагарен, букурдук итчат тирабит тилгар сөйгегер симетигер тапталгар тирагарен, үйүнө сайда силигили, онна баргара турдун диен, багахан абытын баржо мутуар тирдиякка, эйехан астаси тихилери багарабыт, бу күн бүгүн бахлы хиджар идагар баржонго норокка ураты олон кого тапталгынан тон күйс кеме болар, сирдит болар кей болланды. Онан эйехасы даган стихилери, жекергенгереме иллях-айлях олугу багараха алабыт, эйгин өссөтүк тыл уанна сурук бичек күннен агарда бол. Күндік рәлшер бүт, онтан білеген бүгін бігігі тыл тула кәрсеті біттен қасты дағыны әдән тұра бұд, білеген бігігі сандары Кулаковская рубрикатығыр бұ юрис қарағанан тыл ұраты көстүйтін ұрытығын. Онын бол ғойым ән білең көміскелін рубрика. Күндік рәлшер бүт, сөтігіл Били тул я тул күннән агадлы бине гене оннан бем төмәкпин оттан хаглы мета булды аня арай анчык тир булам ди анчык арай яха ким мере мен ытыстарга ытыгар унан алмаз тагы мен күлмүр дүҗер алмаз тагы утары унан бердин аның кайыгын ылың ята ду битер тер кайыгын кеенде ду Ото алмаз көтө нагы хеджер бута тутулуктак боло ди. Улан угото до. Кемис алмаз бай дол күлмүрдү хеджер. Мандык унактарын улам тул бакын. Ото белектердерине уламын. Ала. Ала. Белек болганы убак. Ол курдук дик күндүк рачилер бет. Биеха Российская конституция бет. Государство бут самый сүрүн закона. Биеха утары унар. Бай долу курдук тыл бутун берер. Биеха. Каз бирди Россия государство тегер олорор народ бетин тылын Үйретер, бәйтін тұлынан саңарар, аяр тұтар, бұраптақ ден фүрбалтыс ұстатлиятығар бейеқа бары бұтығар, ол бұрабы ұтары ұғынар. Оны ұғымытын беге ұлапытту, ұлбапытту, оғылар бұтығар тердебітту, тердебәппітту ден ұйытек өскер. Оны қасы бірді күрәчі егер бәйтігер чейінедік әппеттен өпті, итігі, ол күрдік жә, мен болана, Били тухунан түмәкпин маннтан халы эмете. Билингваден тултан, һә? Билингваден тул би онна лингва. Биден иккеден лингва тул. Биге бары билингва болар кахтак бетер. Сия оларар омуктар. Ну чаттан ураты омуктар чисте бары икки тулнан хаңарык бутун септебиз теңе түлөбү тул бу курдук үшүгейдик билен иңеринен туран хаңарык кахтак бут. Бит үйрөтөн эле туран болбака, һә? Тогоде да кабиха нучатла бия сударысы нер сиедүнөн тыл, онна кас бирди омук татар болун, чечен болун, башкир болун, саха болун чисте бары бейбит тыллак бут, һә? О тыл бутун же тебистенге тутан улатынырак кыктак бут. Онун учоны да телерден билингва ден билген наука да каста бутун турар. Бу билингванан баалабыт жоннор, һә? Мейлер атын нүкүлелер, мейлерин арас-арас этиктер атын нүкүлелер, күйскөлелер, онна боланы диринник ки толкуйдур болар. Байды толкуйдур болар, түргенни күлел толкуйдур болар, олата олоққа, анығы олоққа табыгастақ, онна тухалақ үріт болар ден. Онан бейі билингва боларға, айылғаттан билингва боларға бейіге аталығықтақ бұд. Де, аны боланы жа, түріптер күттаналарса, бейі орауыр күттаналар білетелер, ағылы өреттақ бітін ағы бұд, қуаңыны хаңарар болу, нұчалы акцияннақты хаңары еті, ғотын күрдік маңның ұлық керенде үтірі әді жақтыра қайықтыра ден, ден күттаналарса, білі ұлық анығы ұлыққа дәтімегер тәңгенке қамсан әр кейі болу оға ден күттаналар бағылар. Оның бол батақ, Онук болбатак тоже така биеги түрәбит ул бутун үрәттәк битне эсис битеттен биеги киһи бүтнән арыллабыт ди. Хака хакатнан кере диллер булла ди. Хака булан барам мыт сере бит саха өй бит сынабыт исәттә тул бит саха болбатак булган атын кере бит ханна бары. Хок булган халасы. Онан индиден санан туран сеп мин дәм толкудан көрер бинен А, рекламалық бітяне. Да. Кімді көрәсір бітінен төхі дағына төйінтірейіне бұл информация бар болыр бігі. Білін көп күлгіз рекламалы тоқтуана ғық бұд. Қанны дағына қалбары иман. Ол кәнетін ұты бұл тыл бұд өз бұд соқуан қарағынан бігі қа тұғы әтәрей, тұғы көміз күрі, оны тұғы берәрей ден ұйтыққа қорой табыс толыр ұлық бұд. Күлгіз рекламалы тоқтуана ғық бұд. Иетылы били
формула тадир. Мен бен толкуйдабытым. Иетылы огону иетылын билер гана үйретер битер каяндагына биеп жеттен сагылыбыт. Жие игер. Каяндагына сагылы эге бар булакта. Ол ата ие тагата сагылы хаңрыкта туруп биттер. Ота бу чуга саймактара бәләг һәләк боллагына биге сагылы хаңрыкта бите. Ого бутун бастадан туран. Онтон ого сада. Ого садыгар каяндагына ого сагылы тына сахалы тылах ого садыгар барыктак орох төрөп битер билген этелер бу ого садыгар месте хоох белох сахалы белох суох очой мен алып мен худургуту толкуйду хоох болана хоох очого жег олурукта тоде такка эге бу сахалы итен жега атта каян латынар бу кеккендиктен ого садыгар баран 1-2 эгер огот нучча болан калега тоде такка нучча тылын кихи олус түргенди кылына нучча тыла судургутук биха кирер бие саха жону бу ылынын ты хаос жан бутте кайып өксөкүлях тетерин курдук олим болана биге ого бутун бу нуччалы ого садыгар итти буттагына тух бар үрөп бит барда төттүрү барар болду ди олин сахалы тына сахалы хаңарар огону ике катын багарар болду кына каяндагын ого сада хахалы болокта ол кенеттен оскула бу оскола бут эмне сахалы битер класс битер оскола болот билен турар сахалы эгеле сахалы учуталлар хахатылын үйрөтөр литературатын төрк культурун үйрөтөр оскола болот бу барда бу үс үс түмөктөн турар кихи олого болот ди бу маны бартын толордок бутуна биге ого бут сахатылын үчүгөдүк билер игер киллерен туран иситтен биле сахак бүгүтүнөн арылдар кыктан нерсе ону жон же бу согочулар оннор бу ты хиригер ди түгөк түгөк ты хиригер ого барасан жетигер олорунан ийеде сахалы агата сахалы эбеле хаята баала сахалы ого олорунан нучча болан калар үй тоде такка эгебит нучалы телевизор хол бу бут нучалы бу мультик көрө нучалы рестер усүрүн нучалы кийнелер бартын нучалы олин эки куттанаман огот нучалы тылы биле хуга ден хеп куханны касын нактык жатар дылатан саңыры ден куттанаман тоде такка нучалы тыл би эге олор бу бүгүтнен бете сыстыга огот син бирүчү ди хаңар болуу хеп онтон олон нугар түрөбү тылгар кыллан бирик битнада би көмөлөн бирик битнада очого бидде эре ого ылынар кыктанар сеп онан оны таханан бу төрөп биттерге мен баа анан эттим ол оны таханан бу аяр жоңго онна аяр тутар үлөлир жоңго анан этекпин багарабын сеп кинеге элбетин сахалы кинеге кийне элбетин кийнени устуканады музыка элбетин ыры тоюк онун оголорго каяндагыны сахалы мультик устуктарынады тоде такка бие олор бу билген телевизорунан олор актуулар бу мультик көрөннөр же улухандык ылларалар атаномук культура терин хаалы ол курдук битер нучалы мультиги ламмыт биги сахалы тылбастан көрдүрөк бүтүнады оголор бүтү көрсөп ютуб каналдара биака эбектеринады сахалы тыллах сахалы тыллах бу аныгы социальный системдерге биги социальный системдерге сахалы хурия атык бүтүнады тоде такка ча бу барыта эйгени үескетер эйге онун күндүк өнөчүлөр бит сахабыт тыла хайдарын туугар кас бидди кии бу жеттен сагылаан бу оголор бутун итер биттен эле сагылаан битер онна бу норопутугар норопут туугар кинеге кийине музыка аян тутан үлөлүй кайын дем менен ырабын же онун күндүк өнөчүлөр бит ордук чолан отто ийелер агалар эбелер хайлер бу ураты тухалах итиндерини болгойбуп болу диен маны хаттон аяр куттаг жөн эмне бииге олог улухан эпетнестег жомут тек канада бар жоңго элбех аудитория таксар болубут тааны бииитен тыл кескиле тыл ологун ха тутулуктаг онтон же бу тыл күнүн бүгүн белетибит тиэтибит онтон саха ураты тыына кини тылыгар эре болбакка кини культуратер эре болбакка өссө кини ахыгар сыстар дитак мен араха сыстар батын болу онун бүгүн пача төрөбү тыл күнүн күнүгөр анамбыт эфирге биге кайтак тааны сырлатчы буспут ала төгүрүк алаахы санатар арыга буспут алаажыта хуох эфир бут кобду хоус болу дии анаамбыт бүгүн биге жукускайдагы технологический сервис техникумуттан зоя готовцева диен уяачыны учууталы преподавателин грамбыже араас көрүң алаажыны бүгүн астан кестелеңдерин арыякпыт анан зоя өтөкүнүн баалысты бир студентер кир аз бен аналлах мести артурунан кебиз өтөкүн болокту күнүнентерабит тул күнүнөн эяха миягарде сурук бичик күнүнөн жоону бүгүн эмбияха ураты ырсып үлестекелин кайкаларга кепсеңин хаалаан кебиз бастан туран сахам сирин олоктоокторун гылдиттерин агардыэлекмин барабын сахатылын суругун бичигин бирагын
Онда то коллегалар бындияқы техникум сервисін, ме хақатылын умнуман дейвін, сұрылын умнуман. Сөйті хақалы тылынан хембер өретер болуқ тақыт, е? Аха, хақалылын хембер өретер бейт. Программалар, әгер дияқы ұскола программатын құрдықтық сұқас кәнтен керелдерін хен бар сұқатыла дейін. Бейі кеге бідәу кенде. Құрдық. Жағалдыққа. Бұл лағына бүгін үш көрін алазетін көр ек бүт. Сақаларға сұй алазеті дем боларды, сұй алақ алазе болар. Онына та нұтшылар келектіріттен өліғымаға дейқеді, өліғыметтен әдер болам бұн. Өліғымәлі алазе. Өліғымәлі алазе дем бар, көптіріқім барын. Жа бұ күрдің? Бұ күрдің. Көріңі дейін білінчік күрдікті, тұқы арай ұрыт хата батақтары дұу дейіқпін бағарамында тестетін. Бұрдығын арай әлбәқ қымыттара біті дұу арай маңық ұраты бол бұты. Бұ күрдік арай тұқ тұлақ ғоз тұққады, әттәғі ғоз. Бұ бұлана әлбәқ арыға бұспатты? Бұл, үшіғе еден ға әлбәқ арыға бұлды құрдық құбырды ағыра әрінділдер. Білінді құрдық құбырды ағыра. Ота тестетер тұқыратыла ғай? Тестетін бұлана ұңғырын көрдіріқтің барауын еқі бүгін. Бияға өтші тұғар бұрдық нады. Үйт әбітер ұ. Әбітер ұлағ Абы күрдікті бір часқы дейді. Қарқылағынан дейді. Қарқылағынан бір часқы үйт. Туғы бұд, томдық бұд. Амтанығыр әбілдерін күрдік сақыр күрдіктен сәйіп. Сымыт біліндігі бар әбізателіне дейді. Күтілуқтақ, олында мен ғымыттақ бұлуқтақ. Сәрінен... Қаға келбәдің күрдік құтабыд. Ол көніне ұтық бұдан тұтығының әққарын. Шөйдік бұқ көйен бері. Шөйдік бұқ көйен бері біді. Жа бұқ көнінер бұрдығын құтабыд. Бұрдығын әмердеттен де мәлімден тұрамын дек қайын. Әме бейт жасқы ұрдық бұрдық барыр. Құйу, арай қайу боларды, әте біліндейттен, тестеттен ұратыта дейін. Онына қыра ме масарыдың құтан бере қынады болар. Хыстыбатын ғана. Хыстыбатын құрдығы. Олық қыраны. Дұробияға мінхана бар сұйала жұттан үшігей болу дейіндігін. Арай білістер тағайақ, арай тағайақ болу болу болу. Арай атын ауыз болар. Жабу құрдық. Наға бұрысты дейіқпін бағарамын. Ауқы бағас бағай болыр әбіте? Ары бағас болды, бұл бұрдықпын ары толырық тұққа барыды. Ача бұрдығын қасығы қалбәтін дейіқпін бітті? Қойу ғоғыс болыр нағады дейіп тестеді. Әтекенне тұқ бұтын сковородканы ары. Қобырдығы арылы бұд? Ары арылы түйен бұлды түйен баран құтарға. Деші оны маңық бұрдық нәға чөй лөхмәлі ала жібе еқі болан тұқсыр. Көрді қамсығы қарғандары нәға чөй ғырстақ, ғымырдақ. Көрдіғы оны нәға чөй қайғыстырдақ, ең болыр әбетте. Ота тұ судалы дүркіланар әп, лоқ сатаны марығын нағаты суыда көмеға келенсін, резервлейте. Бізге үтігдіққа ғымыт қайыры болды, көген ері болды. Көген ері болды, ғамынның бұлықтақ. Содаттан әме құрдаққа өтшіті оқ. Аннука. Қыратық құрдаққан бұғаққа сен де қайып. Түнді тұғығытта бере қайып едеңі ала жүбітін. Ала жүбітін беге болла Өрімі бүтін күрдің көтті сөйгейді. Ол күрдің ұратыда бүгін сөйгей ұлым. Сөйгей күтті отону. Отону құйымыз құрық жөңіме. Білі сметаны дейін ұраты атын ауыз болады, жөндір арай арар баттар де. Сізігіне сливки дейін бұлықтақ. Сливки дейін болу сөйген? Бұл сметаны. Сметаны дейін, арытша. Арай ағытша болыр. Әте ала жылар бүтін көрдірін кәбе қатай ұйтыққа береме бүті ұлық. Бұл ана сұйығыт ала жыта, әме ұратыта дейін сұйығы болықтақ. Қыраты бұл оққа әнді үйті ағайық әнді бұл ақпытына. Кінес болын ғына ген қадық бәлігіне?
Тоқын әбей күтар бұлаққына ұғырот таға болуын, әтті болуын, ұлан үджірді яқыннады. Ақша бұрын нұр әтеку тоқ бұтын хөп, де? Түгі бағар болтын күтін. Әтті ғылайжы болады. Әтті ғылайжы күтін болан тұқсар. Мұл бұл әтті ғылайжы күтін. Әмсайын? Әтті ғылайжы күтін тарахыны емі тоқ Же онон күндүкөр ачылар же букурдук баягат жегатигер ордук хайкалар аттан бачы үмүт өтөкүн саскылаңы күндөргө бар жоңутун алажынан күндүлөндөн эгини ыңырабыт тоқ бар илегитигер бар огуро тагын сөгөй сүмөнү бартын туттан букурдук эрекес билүүдөлөрү астан бери хатынсып зөө бүйүм келенде жытап кармактана бут күндүкөр ачылар бит эхемия төрөбүт тыл сурук бүчү күндөн агарда бүгүн биге тон бүгүн фирбитер төрөбүт тылга тапталы эхеңердек